الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Хирал диналъул вацал, мажгиталъул чӀухӀийилан абун буго, жанир рачӀунелха, жамагӀаталъ рачӀунел чагӀазалъ мукӀуйилан. Аллагьас жакъа гьадинан гьединан мажгит чӀухӀарал, нилъер гьал тӀобитӀиял, данделъиял, рохалилал, цин ракӀариял гӀемерлъизе регьа Аллагьас. ХӀакъикъаталда, гьаб гьадинасеб аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀодо гьавун, гьесул хӀурмат гьабун, цин гьев тӀадегӀан гьавун, гьесие гӀоло ракӀаре, гьесул гӀумру лъай, гьесул суннаталда нахърилълъиялъе гӀоло ракӀаре. Гьеб буго хӀакъикъаталда шаргӀалъ беццараб, шаргӀалъ ахӀулеб, цинги беццараб лъикӀаб гурони жаниб гьечӀеб, гӀамал гьечӀеб ишалъанахъун ккола гьеб. Гьанже гьаб нилъер мавлидалде ракӀарилан абунани, гьаб абула анлъго жоялъанахъун гӀуцӀун бугила мавлидилан абун. Гьебги ккола, гьале нилъеца байбихьуда шагьадат битӀана, астагъфируллагь бачана, цинги Къуръаналъул аятал цӀалана, зикри бачана, гьединанго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салават битӀана. Гьединанго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀумруги лъазабулеб буго нилъеца, гьебги бицулаха, гьелда нахърилълъиналъул нияталда. Гьединасела гьел лъикӀал жалазалъун ракӀари, имам ШафигӀияс абун буго, жиб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, букӀичӀеб, амма жиб-жибха гьабулеб гӀамал, кьучӀ жиндир шаргӀалда жаниб бугеб, гьелдасанахъун гӀуцӀараб, букӀараб гӀамалалда, гьелаха гьеб жо букӀичӀин аварагасул заманалда абизе карагьатаб бугилан абун буго имам ШафигӀияс. Гьединлъидал асхӀабзабаз гьабурабищ, аварагас гьабурабищ, гьебмехалъ Абу ХӀанифаца гьабурабищ, ШафигӀияс гьабурабищ, щилан рукӀула гъал гьикъул чагӀиха. Ва гьагъаб анлъабго гӀуцӀараб жоялъанахъун имам ШафигӀияс Къуръанищ цӀаличӀеб, диналъ вацияцазеха квен кьун ракӀаризейищ ракӀаричӀел, гьебмехалъ салаватищ битӀичӀеб, гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бицизе гӀолоха, диналъ вацал ракӀаризейищ ракӀаричӀел. Щибаб гьагъаб мавлид гӀуцӀун бугеб анлъабго аслу, жиб-жибалъе Къуръан-хӀадисалдасанахъун кьучӀал харбал ругелъидал. Гьел гӀан гӀемерал я гьев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, я гьел асхӀабзабаз, я хадур рачӀунел имамзабаз гьеб гӀан гӀемерал гьабулеб жоги букӀичӀелъидал. АсхӀабзабазул жудергоха кире щвананиги, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гурони бицулеб батӀияб мажлис букӀице мукӀулароанила. Гьанже гьагъаб бакӀалде ракӀарараб мехалъ, гьагъаб бакӀалда тӀагӀам кьейги, цоги-цоги жоги, гьагъаб жо, гьебмехалъ карагьатаб, какараб жойищха бугеб. Гьединлъидал живго имам ШафигӀияс абулеб буго, гьел аварагасан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хадур рачӀарал жалха, гьезеха жинцаго абулеб буго, гьеб хӀарамабги букӀулин, цинги карагьатабги букӀулин, мубахӀабги букӀулин, цинги тӀадабги букӀулин, суннат гьабизе лъикӀабги букӀулин. Гьеб щиб-жибалъеха гьелалъун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьелъе тӀоритӀел гьабун букӀичӀебани, гьел имамзабазги гьедин абизе букӀичӀелъидалха. Гьединлъидал щибаб гьаб нилъеца гьабулебщинаб буго, тӀоцебе гьаб мавлидал гӀуцӀизего байбихьарав, массовый къайдалъ гьадинанха тӀибитӀун гьабизе байбихьарав чи абула, Музаффар абун чи вукӀун вуго, Ирбилалъул хан. Гьанже гьавги ккола СалахӀуддин Айюбиясул заманалъ вукӀарав чи, крестоносцаз данде вагъулев вукӀарав, асул жиндирго батӀияб цӀар буго. Гьанже Музаффарилан буго, гьаб буго угцӀарха. Гьалъул магӀнаги ккола нахъе къай гьечӀевилан абураб магӀна. Ай, тушбабазда данде вагъулев, цинги гьеб тушбабазда дандеха гьел крестоносцалха кьаби щвезабулев, бахӀарчияв илан абураб магӀна жаниб бачӀулеб цӀар буго гьасдаха, гӀадамаз лъураб цӀар буго. Гьасул бицен гьабулеб буго, гьанже СалахӀуддин Айюбиясул бищун вукьулев рагъухъабасанахун, гьал церехъабасанахунги вукӀун вуго гьав. СалахӀуддин Айюбияс жиндирго дурцлъун гьавунги вукӀун вуго гьав. Гьесул хӀакъалъулъ бицулеб буго имам Загьабияс. Гьес абулеб буго, гьев вукӀанила кутакалсанахун гӀалимзаби рукьулев чи. Гьес бакӀ-бакӀалъ гьанжедал крестоносцаз ракьа рахъараб мехалъ, гьадаб бакӀал ругел гӀалимзаби хвасар гьаризе жиндирго личный гвардияха битӀуланила гьадав бакӀалъ гьадав чи хвасар гьавизе, гьадав гӀалимчи вугев нахъе вачизе. Гьагъадан гӀалимзабаз адаб-хӀурмат гьабулев, гӀалимзаби рукьулев чи вукӀанилев. Гьаб жиндир гьабулебщинаб иш гӀалимзабаз данде бан ккун гьабизе гьабулароанила гьес. Гьас, Музаффарица, 300 000 диргьам хвезабуланила гьеб мавлид ахӀиялъеха, мискин-пакъирзабазе бикьиялъеги, гӀадамазе тӀагӀам-нигӀматал рикьиялъеги, цинги гьеб мажгит-мадрасаби раялъеги, гьел гӀуцӀиялъеги, именно мавлид муцӀалъ гьесулха бикьулеб жоялъ гӀурхъи букӀулароанила. 300 азарго диргьамал гӀунтӀунги гьесха гьеб бикьулебха садакъаби хвезаруланила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам мавлидал арун. Ай, тӀоцебе массовый къватӀал гьагъадан тӀибитӀизабурав гьеб, гӀадамаз гьоркьоб лъазабурав гьединаб гӀалимзабиги ахӀун, хасабун гьагъадин мавлидилан цӀарги лъун, гьал жал гьаризе байбихьарав чи гьелев чи вуго. Гьединабго Ибну Касирицаги буго гьесул хӀакъалъулъ рехсей абулеб. Гьанже кӀиявго щив ваккулев, Ибну Касирги имам Загьабиги. КӀиялгоги ругоха нилъеца мугъчӀвай имамзабасанахун. Гьев кӀиясгоги абулев, имам Ибну Касирицаги гьединабго абулеб буго. Гьев вукӀана кутакаласанахун гьаб кӀиябго хӀарамалда гьоркьоб гьугъра чи чӀезе гьарун, ну, аб сапаралъ олел чагӀазе, хӀажизабазе лъин чӀезабулеванила гьесилан абулеб буго Ибну Касирица. Гьевха гӀалимзабазда гьоркьов, гӀалимзабаз адаб-хӀурматалалъун ва гьел кӀодо гьариялдалъун, гьедин исламалъул нухде жинцаха гьаб гӀурхъи гьечӀого, садакъаби харж, мискинзабазе квер чӀваялдалъун цӀар тӀибитӀаравги вукӀанилев дилан абун. Хасго христианасдаса кьаби щвезабиялъул, гьел бусурбабазул ракьалдаса нахъе гъеялъул рахъалъ цӀар тӀибитӀарав бахӀарчияв вукӀанилев дилан абулеб буго Ибну Касирицаги. Гьединлъидал гьелъеха нилъер гьев Ибну, гьазул заманаялдаго вукӀаравго имам Нававиясул мугӀалимги Абу Шамаилан абун. Гьев Абу Шамаилан абулесги, гьесги абулеб буго, гьаб нилъер заманаялда тӀибитӀараб гьабха аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам мавлид, гьаб кутакаласан берцинаб лъикӀаб гӀамал бугила гьаб дилан абулеб буго. Имам Нававиясул мугӀалим кколев гьав гьанже Абу Шама. Гьединлъидал гьел гӀалимзабазги, гьесул заманиял рукӀаразги, гьесдаса хадур рачӀаразги, нилъеца мугъчӀвай абулел агьлу-суннаталъул имамзабаз цонигияс, я гьав Музаффаридияс гьабулеб букӀараб гӀамалалде цонигияс бидгӀа, имахалъ бегьулареб жо, какараб жойилан абун лъицавцин цӀар чӀочӀо. Гьединлъидал гьаб ккола хӀакъикъаталда авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам рокьун, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам нухда хьвадизе бокьун, гьесдасанахун гьанисан гӀалимзабаз бицулел рагӀараб, цебе бицулел рагӀараб жаласанахун мисал босизе бокьун, гьев кӀодо гьавун гурого рачӀуларелъидал ханир батӀияб нияталда. БатӀияб квешаб нияталда рачӀулел ратанани, гьединан авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам рехсолел, Аллагь рехсолел, гӀилмиял мажлисазе рачӀарал чагӀазул хӀакъалъулъ, гьеб мажлисун батӀияб нияталъе гӀоло вачӀарав чиясулгицин хӀакъалъулъ, гьел руго гьединиса къавм жидеда гьоркьов гӀодукӀарав, жив пашманлъуларилан ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго малаикзабазда. Гьединлъидал гьединесе баракатал мажлисал ккола гьалха, гьелъул нигӀматги, гьелъул кӀварги, гьела жанибха нилъер иманалда жаниб къатӀра батанани, гьеб аварагасдехун саллаллагьу гӀалайгьи вассалам рукьиялъулаб. Гьеле гьев вукьиялалъун гурого гьеб иманги букӀулареб. Гьеб иманги тӀадаб бугеб, Аллагьасде иман лъиялда хадубго, цадахъго цораб гӀадинан, гьев аварагасдаги саллаллагьу гӀалайгьи вассалам рукьиялда бараб буго аварагасда иман лъейги. Гьединлъидал гьаб гьадинисел мажлисазда ишкалал кколел, щаклъи кколел чагӀазул иманалда жаниб буго щаклъи. Нужее щаклъуге, щайгурелъул гьев авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вукьулев, унгого вукьулев чиясулха киданиги гьеле дандеха дагӀба базе гьечӀо. Гьанже цо хӀисабеха, Абу Бакар асхӀаб авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам цӀунулаго, дал гьедагӀанги цӀакъ вухун вуго. Гьавха, гьав жинилго цебесе агьлу-хъизаналъ гурого, гьасда аскӀор чӀун вукӀун гьечӀони, киназгоха хванин авулан тун вукӀун вуго. ГьагъадагӀанги сутка гӀанасе заманалъ вигьичӀого авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам цӀунулаго, Абу Бакар асхӀаб, гьагъаб гьумерха, даб рукӀалда вачӀараб гӀадамаз квакъ харамахалъ, гьурмахъ балагьун гьадав щдав Абу Бакар вукӀарилан ккараб хӀаласанахун хисун букӀана Абу Бакарил гьумерха гӀемерав вухиялъ. Гьагъадинан гьагъаб хӀал бачӀарав Абу Бакар, радияллагьу гӀангьу, гьас вигьан киниги, гьаб сутка гӀан заманалъ гьадав гьурун гьадав гьумерги бугеб бидухъ ванго чияс, вигьан киниги абун буго аварагасда щиб бугебилан. Вигьан кинигиха. Гьагъадинаса гьагъаб рукьи букӀарав Абу Бакар асхӀабасда цебе абун букӀаравани, гьей авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам ракӀаризеха бегьуларел, гьеб жо бидгӀайиланха абулеб бугилан цо чагӀазилан абун букӀаравани, гьес Абу Бакар асхӀабас щиб гьагъал чагӀаз абизе букӀара? Яги ГӀумар асхӀаб, гьев авараг хванилан абулев чияс дица бетӀер къотӀизе бугилан абун хвалченги къватӀиб бахъун, асхӀабзабаз гьоркьов хьвадулев вукӀарав, гьагъав ГӀумарда цебе абун букӀаравани, цо чагӀазха гьел авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам веццизеха, гьеб жо бидгӀа бугилан абулилан абун букӀаравани, щив гьагъав ГӀумарас гьев чияс абизе букӀара? Ахир къиямасеб къоялъ гьалги-гьалги дандчӀвазе ругури. Гьединавго ГӀусман асхӀаб, гӀакълу сверун, гӀадамаз квер ккун вачулев вукӀун вуго авараг хванилан абураб мехалъ, букӀараб рукьиялъ. ГӀали асхӀаб бусада вегун вуго, вахъизе кӀун гьечӀо, гьагъаб жо захӀмалъун. Гьагъадинисел асхӀабзабаз цебе абун кӀарани, цо асхӀабас абун буго, гьаб авараг вихьизечӀеб дуниялда тӀокӀалъ къваригӀун гьечӀо дир канлъи бусе Аллагьилан абун бецлъун буго цо асхӀаб. Гьагъадинан гьагъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам рукьулел рукӀарал асхӀабзабазда абизе букӀарабани, ле, гьадинисеха цо къавм бахъизе бугилан, гьел чагӀаз щиб абизе букӀараб, хӀисаб гьабе, диналъул вацал. Гьединлъидал гьагъаб рукьи бугел чагӀазул киданиги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вецциялъул мажлисазе щаклъи кколаро. ТӀадегӀан Аллагьас нилъ гьарун ратаги гьев авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам рукьаралдасанги, гьесдехун нилъер ракӀал цӀалеллъунги, гьединисел гьел мажлисал кӀодо гьарулеллъунги, гьенире хьвадулеллъунги, гьелалъун аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам шафагӀат щвараллъунги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Гьанже нилъеца цо-цо ккун рагӀи кьелаха, ав имамасул рахъалдасанахун нужеда киназего саламги буго, цинги аб Шамилский районный аб духовный централда живго кӀалъазе ахӀулев вукӀиялъ, гьелъ гьадинан ине кколев вугилан гӀузру бачунги кӀалъана имам, гьединлъидал, иншаллагьу рахӀман, хадусел нилъер авал мажгитазда вукӀина, гӀахьаллъи гьабила имамасги, нуж аб гьадинаб цо рачӀараб мажлисалда нужеца гьанже, мисалалъе, цогидаб авалалда бугеб мехалъха, нужер авал гьанир Вадакачка аваласа даб мажгиталде, даб авалалде ине бегьула, дураса цоги авалалде ине бегьула, гьагъадинан нилъерго авалалде даб бачӀинегӀан чӀун вукӀуге. Цо бакӀал ругеб мехалъ рес ккарав чи бугули какде, гьадаб къоялъ инеги ун, гьудур гӀахьаллъи гьабун гьагъадинан хьвадулел рукӀа цо мавлидалъ цо мавлидалде, иншаллагьу рахӀман, цӀикӀкӀун аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам лъалеб букӀина, цӀикӀкӀун цинги гьелалъун нилъеего пайда букӀинаха. Гьанже кӀалъазе рагӀи кьелаха нилъеца нилъер районалда отдел просвещениялда вуго Шамил, гьасие кьелаха рагӀи, иншаллагь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал. Аллагьас нилъер мажлис, гьаб мавлид, баракатаб мажлислъун гьабеги. Аллагьас нилъеда тӀаде рачӀунел балагьал къварилъаби, гьел тӀаса росиялъе сабаблъун ккезабеги, нилъерги нилъер хварал умумузул мунагьал чуралъе сабаблъун ккезабеги, лъикӀал хӀалал хӀасуллъиялъе сабаблъун ккезабеги. БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда абулеб бугоха: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم, БетӀергьан Аллагьас нужеда лъазе гьабуна, لئن شكرتم, нужеца шукру гьабулеллъун нуж ругонани, ан шукру гьаби кколеб буго, гьасунда нилъеца шукру гьабилеб. Аллагь тӀоцебесеб иргадал нилъ рати, Аллагьас нилъ гьари гьединаб къавмаласан Аллагь цо гьавулев. Жеги шукру нилъеца гьабила Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀат гьабияллъун, какал раяллъун, кӀалал ккояллъун, садакъа-хайрат бикьияллъун, гьадинал мажлисазда гӀахьаллъи гьабиялалъун, аварагасде салат битӀияллъун Аллагьасе нилъеца мутӀигӀлъи гьабила. Гьединалдасан ратиялъе шукру гьабила нилъеца. لئن شكرتم لأزيدنكم, БетӀергьан Аллагьас абулеб буго, нужеца дица кьурал гьеб нигӀматазе шукру гьабунани, дица гьел нигӀматал нужее цӀикӀкӀизе гьаричӀого тезего теларо. ولئن كفرتم, гьанже гьезе мугъги рехун, гьезе куфруги гӀунтӀизе гьабун, Аллагьги цо гьавичӀо, как кӀалалги руссичӀо, Аллагьасе мутӀигӀлъиялги руссичӀо, гьаниб лъикӀал мажлисаздаги гӀахьаллъичӀо, гьелъул гӀаксалда нилъ хьваданани, إن عذابي, гьеб дир гӀазаб, гьеб гьелъухъ дица босизе бугеб къисас цӀакъ кӀудияб буго. Гьанже нилъеца шукру гьабизе кколаха. Жакъа хӀисаб гьабунани, дуниялалда бугебщинаб бусурбабазул, батӀа-батӀиял улкабазул нилъеца хӀисаб гьабунани, нилъ гӀадин, Дагъистан улка гӀадин эркенго бугеб цогиги пачалихъ батилароха. БокьарагӀан рагьизе мадрасаби тун руго, бокьухъе цӀализе дин биччан буго, цинги кагӀан чӀехӀел разе бокьаниги, мажгитал разе тун руго, кинаб бокьаниги условияби чӀезе гьаризе тун руго. Гьукъулев чи щибго гьечӀо, цохӀо нилъедасан Аллагьасе шукру гьаби дагь буго. Гьанже гьелъул Аллагьас абулеб бугоха, гьеб дица кьурал нигӀматазе шукруги гьабичӀого, гьелъул дидаги гӀасилъун нуж хьваданани, гьелъухъ нужее букӀизе бугеб кӀудияб гӀазаб, кӀудияб тамихӀ. Гьанже хадубги абунани, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда лъалаха, Аллагьас Къуръаналда жаниб абулеб буго цогиги: «إن الله وملائكته يصلون على النبي». ХӀакълъунго БетӀергьан Аллагьас, Аллагьас жинцаго абулеб буго, жиница битӀулила аварагасде салат. Жиндир малаикзабазеги битӀулила гьесде салат. «يا أيها الذين آمنوا», ле, иман лъурал гӀадамал, нужецаги битӀейила аварагасде салават. Гьанже гьеб жо, гьеб Къуръаналъул аятги нахъе рехун цо-цо чи лъугьанани, аварагасде салаватги битӀизе бегьуларо, мавлидалги гьаризе бегьуларойилан нилъеца гьев чиясда щибилан абулеб? Нилъеца абула гьев чиясул киналго рокъор гьечӀилан. Гьанже кӀалиб-гьулупги бан цо чи лъулев вуго, гьев авараг веццизе бегьуларилаха. Щивха веццилев? Суал гьечӀищха лъикӀаб? Щив веццилев аварагги веццичӀого? Яс-вас щибил лъаларев, гӀундузда магӀарзукъалъ кӀил-кӀалги рарав, гьебмехалъ гӀад къараб, цо хъахӀилалъ бетӀерги белъараб, прическаги гьабурав цо кучӀухъан веццизе бегьулев вуго. Киса-кибего плакаталги чӀван, дасул концерт бугеб мехалъ, очередь букӀулеб. Гьанже авараг беццизе бегьулев гьечӀо, жиндие гӀоло Аллагьас жинцагоги абулеб бугеб, гьев МухӀаммад вукӀинчӀев анани, жиница я дуниялал, я аварагзаби, я цогиги рухӀчӀаголъи бижизе букӀинчӀилан. Гьанже киб бугеб гӀакълу, киб бугев чиясул цо жо борцин? Аллагьасила гьаб МухӀаммадияб уммат, ахирал бахъизабураб уммат, гьалъе цогидал букӀинчӀеб умматазе букӀинчӀеб хаслъи кьун бугила. Гьанже щиб хаслъи гьеб? Гьеб кколеб бугоха нилъеда, нилъер аварагасулха мугӀжизатал гӀакълуялалъун, нилъ ургъиялалъун, нилъ цо дагьал цо жал бакка-бахъи гьарун хъирщиялалъун нилъеда лъалеб батулеб жо. Гьанже цере ругел аварагзабазе кьун букӀарал мугӀжизатал, гьел кколел руха, хӀисиял абулаха, дал органы чувств, бералалъун, гӀиналалъун, квералалъун, хъван, бихьун, рагӀун лъазе кӀолел рукӀанидал. Гьал нилъер аварагасе, гӀалайгьиссалату вассаламасе, кьураб гьеб букӀанилаха, ургъун, жанир раккун, лъазе гьабун, цӀалун батулеб мугӀжизатал. Ахиралда вахъарав аварагасе кьураб бищун кӀудияб мугӀжизат гӀалимзабаз абулеб буго, гьеб бугила доб Къуръан, каламуллагь, Аллагьасул калам. Гьанже нилъеца хӀисаб гьабунани, цере рукӀарал аварагзабазул, аварагзабазухъе рещтӀарал дал тӀахьазул, нилъер аварагасухъе рещтӀараб Къуръаналъулги, кӀиялъулго данде кквей гьабунани, аварагасухъе 1400 соналъ цебе рещтӀараб Къуръаналда жаниве цо пасихӀав, красноречивый чи вакканани, гьаб Къуръаналда жаниб лишний жо батани, дица гьебги нахъе рехила, гӀолареб камураб жоги батани, дица гьебги тӀаде жубалайилан. Гьев чиясда 1000 соналъ нахъеги жанив хъирщарданани, цӀалданани, гьесда гьеб батизе гьечӀила. Гьединаб камилаб, бищунго пасихӀатазасаги пасихӀатаб къагӀидаялъ камилго Аллагьас Къуръан рещтӀанила. Цере рукӀарал дал диназул аварагзабазул тӀахьал заман бихьун, бакӀ бихьун даз хисизе гьабунаха. Хан вукӀадав, тӀаде ккарав, гьанже нилъер къагӀидаялъ абунани, имам вукӀадав, дас жиндирго нафсалда нахъе вилълъун, жиндирго бокьараб къагӀидала, цо жиндирго целазда, къасдазда нахъе вилълъун хисизе гьабуна. Гьанже кин хисизе гьабизе, дуниял гӀалам тӀаде лъугьананиги, хисизе гьабизе кӀвеларидухъ Аллагьас жинцаго Къуръан цӀунана. Гьеб гьечӀищха гьанже гӀакълу бугев чиясе, аварагасул тӀокӀлъиги тӀадегӀанлъиги? Жегиги абулеб буго гӀалимзабаз, цо чи лъугьанани Къуръан цӀализе. Гьадаб Къуръаналъ гьадав чиясда ккезе гьабилила, гьанже далъул щибаб аяталъул магӀна хал гьабун, гъваридго, тӀаде вуссун цӀализе байбихьараб мехалъ, Къуръаналъ гьадав чиясда ккезе гьабилила, Аллагьас гьаб сагӀат, гьаб аят дир заман бихьун, бакӀ бихьун, хӀал бихьун рещтӀараб бугилан. Гьединаб къагӀидаялъ Аллагьас ккезе гьабила гьадав чиясда гьадин. Дал цо-цо авторха хъвадарухъабазул букӀунила гьадинаб жудерго хасаб тӀехь хъвалеб къагӀида. Гьанже бокьарав цо хъвадарухъан нилъеца восанани, цӀалдохъанасда бичӀчӀизе гьабулила дав цӀар лъалеб гьечӀонаниги-ха, гьав чи пуланав чияс хъвараб тӀехь бугилан. Гьанже Къуръаналъулги Аллагьас гьадав чиясда-ха, щибаб аят жиндего рещтӀараб гӀадинан, жиндего буссараб гӀадинан цӀалулеб мехалъ Аллагьас батизе гьабулила. Жегиги нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда лъалаха гьитӀинго ургьив вукӀаго эменги хун, гьавун 6 сон барабго эбелги хун, ятимлъуда хутӀарав бесдал лъимер, я хъвазе лъаларев, я цӀализе лъаларев, гьединав гӀанаха кӀудев инсуцаги, инсуцасги тӀалабги гьабун. Гьанже дав гьагъадинав цӀализеги лъаларев, хъвазеги лъаларев аварагас цере рукӀарал аварагзабазул къисаби рицулаанила, гьаб сагӀат живго гьадав къавмалъ жанивги вукӀун, дасда аскӀов лъулеб мехалъ киниги. Гьебги гьечӀищха аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, тӀокӀлъи тӀадегӀанлъи. Жегиги ГӀалимзабаз абула, дов аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, мугӀжизат цогидал аварагзабаздаса тӀадегӀан мугӀжизат кколила, мисалалъе босун, нилъеда лъалаха Сулайман аварагасе БетӀергьан Аллагьас гьурияла тӀад кверщел батизе гьабуна, гьури мутӀигӀ гьабуна аварагасе, дов Сулайман аварагасе. Гьанже гьадаб гьуриялъ, гӀалайгьиссалам, Сулайман авараг моцӀрол нухги нахъа тун сордо регьилел щвезе гьавулаанила. Гьелдаса тӀадегӀанаб мугӀжизат, гьанже гӀадамасул гӀакълу хадув гъулареб Аллагьас аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, МухӀаммадие кьуна, буракъги кьун мигӀраж кьуна Аллагьасда цее. Гьадаб буракъалъги бер щвараб бакӀалда гьадаб лахӀзатал хӀетӀелъулаанила. Жеги цониги авараг вахизе гьавичӀеб тӀадегӀанаб макъамалги вахизе гьавун, Аллагьас жиндирго гьоркьов чи гьечӀого кӀалъазе вачанила, гӀалайгьиссалату вассалам. Дов Муса аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кьураб мугӀжизат, досухъ букӀараб гӀанса цо гамачӀала гӀусала тун кармахалъ дубасан ицц кӀанцӀанила. Гьанже нилъер аварагасе кьуна жегиги кӀудияб тӀадегӀанаб гьеб мугӀжизат, аварагасул килщазда гьоркьосан лъим бецӀцӀанила. Гьагъа бецӀцӀаралъун бугеб лъица какиги чурун, лъимги гьекъон, дал жударго рекӀараллъунги чуярал варанабазда гьекъезеги гьабун, 12 000 рагъухъанас гьединан гьекъезе гьабунила лъим. Гьединаб мугӀжизат кьунила БетӀергьан Аллагьас аварагасе. Цинги ГӀиса гӀалайгьиссаламасе кьураб мугӀжизат кколаха БетӀергьан Аллагьас, дов ГӀиса гӀалайгьиссаламас дугӀа гьабураб мехалъ хварав чи чӀаголъулаанила. Гьанже нилъер аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, цо гӀарабав вачӀараб мехалъ: «Я МухӀаммад, дица дур дин бусила, дун бусурманлъила, дуца цо шартӀ, дица цебе лъураб цо шартӀ тӀубанани». «Щиб шартӀха гьеб?» «Дир хварай яс дуца чӀаго гьаюнани, МухӀаммад, дица дур дин бусила». Гьанже ун вуго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагги дав чиги, дав ясалъул эменги, дав хабада аскӀовеги Аллагьасдаги гьарун, гьада яс пасихӀаб мацӀалда кӀалъанила. Дав ясалъ абунила: «Гьеб дир эбел-инсудасаги лъикӀав, тӀадегӀанав, гурхӀулев ватана дида БетӀергьан Аллагь». Гьанже аварагас яхъизейищ, гьаб дуниялалъ юссизайизейищ бокьинеб, цинги гъояго доб Аллагьасда аскӀовги тезейищ бокьинел абураб мехалъ, гьев Аллагь тӀадегӀанав ватана гьеб дуниялалдасаги, нуж ругеб, эбел-эмен ругеб дуниялалдасаги гьаб дуниял лъикӀаб, берцинаб бугилан абунила дав ясалъ. Балагьеха, аварагасе, гӀалайгьиссалату вассаламасе, кьурал мугӀжизатал, Аллагьас кин Къуръаналда жанив жинцаго гьев тӀадегӀан гьавурав, веццарав, кӀодо гьавурав. Гьанже Аллагьас нилъее къуват-тавфикъ кьеги, хадуб ккун, нилъеда, нилъехъаго борчӀараб, цо аварагасул лъазе гьабизе рес букӀараб гьагъаб тарих, аварагасул гӀумру, асхӀабзабазул гӀумру, хӀакъикъаталда жакъа нилъеца хал гьабунани, гьаб дуниялалда лъугьулеб бугебщинаб, дуниялалда жаниб бачӀулеб бугебщинаб информация, чамаб чамалдаса процент битӀараб бугеб гьечӀебли лъалареб, гьанже аварагасул битӀараб 100 процент наха чӀван къотӀараб гӀумруги тун, нилъеца киб батараб, доб мусорный свалкалда жаниб бацӀцӀадаб жо балагьизейилан лъугьулел ругонани, нилъер щиб хал букӀине? Аллагьас нилъее къуват кьеги аварагасул нух кквезе. Гьеб хӀакъикъаталда кинавниги чиясе, унтаравщинав чиясе дару-дарманлъун витӀарав кколаха аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьесде руссун гурунани, нилъее я гьаб дуниялалъул рокъоб талихӀ гьечӀо, я ахиралда талихӀ гьечӀо. Аллагьас бицараб, гьабураб вагӀзаялдасан гӀамал босизе тӀоцебе диего къуват кьеги, хутӀараб хадубехун нужее киназеги къуват-тавфикъ кьеги Аллагьас. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аб дасундал цо гьитӀинал кантӀизариял руго, диналъул вацал. Нилъеца тӀоцебесеб иргаялда аб мажгиталда жаниб ругелъидал игӀтикафалъ ният гьабеха нужеца. ИгӀтикафалъ ният гьабун бугонани, гьаб мажгиталда жанир ругегӀанасеб заманаялъ хасаб жегиги тӀаде гӀибадаталъул хиралъи кири тӀаде бачӀинебги букӀуна. Гьединго аварагилан абулеб рагӀараб мехалъ, МухӀаммад, дица абуна, Аллагьасул Расулас абуна, илан абулеб рагӀараб мехалъ, ругьунлъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хадуб абизе. Гьебги къваригӀунев чилан абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дир цӀарги абулеб рагӀун, гьел цӀаралда хадуб салават битӀуларев чи. Гьединлъидал нилъго къваригӀунел гьечӀого рукӀизе, нужеца гьеб тӀадчӀей гьабе, нужего гӀадатлъун гьабе, нужего рекӀее абунаниги, рагӀулел хӀалсан ахун абунаниги, нужедаго рагӀулел хӀалсан абунанигиха, гьединан аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салават битӀизе. Гьанже Ибн ГӀаббасида гьикъун буго: «قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا». абураб сурат Юнусалъул 58-ял аят, гьалъул магӀна щибиланха. Дуд аварагасда абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дуца абе, ТӀадегӀан Аллагьасул цӀобалалъунги, Аллагьасул рахӀматалалъунги нуж рохха, илан абе, илан абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Ай, нилъехъе хабар щвезабиланха. Нилъеда абулеб ТӀадегӀан Аллагьас нуж роххайила, Аллагьасул цӀобалалъунги, Аллагьасул рахӀматалалъунги. Ибн ГӀаббасица гьикъун буго, гьаб фазлу, Аллагьасул фазлу, цӀоб щиб жо Аллагьасул кколебилан. Гьас абун буго гӀелму кколин гьебилан. Ай, Аллагьас нужее кьураб гӀелмуялъул нуж рохха. Ай, гьелъие букӀизе кколеб шукру гьабе, тӀибитӀизабе, гьеле релълъарабгиха. Гьединанго абун буго, рахӀмат, Аллагьасул рахӀмат гьаб аяталда жаниб буго, гьелъул магӀна щиб? Гьелъиеги абун буго Ибн ГӀаббасица, гьев вуго Расулуллагь. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ккола гьев чийилан абун. Гьединлъидал гьаб рохел загьир гьабе, мажлисазалъун ракӀарун гӀодор чӀей букӀа, цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиницаго итнихъамза щай дуца кӀал кколеб, я Бичасул аварагилан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, итникъвалъ жив гьавунилан абунха. КӀал кквеялалъун букӀа, садакъаби гьариялалъун букӀа, букьараб Аллагьас беццараб лъикӀаб гӀамалалъун рохел гьабе нужеца, илан абураб магӀна ккола гьелъул. Гьединлъидал гьадаб анлъабго составляющаяха мавлидалъул, гьеб нилъеца гьабулеб буго, гьеб рохелги загьир гьабун, Аллагьасул амруялда нахъги рилълъун. Ислам буго гӀатӀилъун, гӀелму буго камиллъун, куфру буго хӀакъирлъун ХӀабибасул къуваталъ, иман буго щулалъун, шартӀал руго мухӀканлъун, щибаб васвас хутӀичӀо халкъалъ дагӀба гьабизе, кьуни руго ХӀабибас хӀалхьизегӀан нигӀматал, хӀалихьатаб напсалда росизе лъалебани. Лъуни буго тӀотӀода ТӀагьаясул хазина, тӀаде ун кодоб босе камалат гӀолебани. Кьуни буго Аллагьас эркен гьабураб гӀумру, гӀакълу гьечӀеб ботӀрода битӀун хӀалтӀизе лъани. ЛъикӀаб магӀишаталда туни руго Халикъас, къулубал сахаватлъун садакъа бугебани. Нухни буго битӀараб, витӀун хьвадизе лъани, лъимни буго тӀокӀкӀараб ТӀагьаясул хӀавзалъул. ХӀасратаб салат-салам сайгъат гьабун битӀизин, тӀаса лъугьун гьев гурхӀун рахӀму нилъего щвезе. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Нилъеца лъазар ракӀалаха, МухӀаммад Ариф. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Цо хӀадис гьал буго. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бицула цо борхатаб вас гӀодобе цо лъимер бортараб мехалъ, гьадаб лъимералъул эбел, даб лъимада хадур ракӀи гурхӀун, дуяс гӀодобе кӀанцӀанилан бицанила аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абунила: «Гьаде эбелалъул гьадаб лъимада кин ракӀ гурхӀулеб? Гьаделахун кин гурхӀел вукӀулеб? Гьадаласа чанго нухалъ цӀикӀкӀун букӀула БетӀергьанасул жиндирго лагъзадеридехун гурхӀел». Аллагьасул гурхӀел нилъедехун бугеб, я эбел-инсул, я лъималазул, я гӀагарлъиялъул лъилниги букӀуларо. Нилъ кир ругонаниги, гьеб мехалъ щиб гьабулел ругонаниги, нилъ Аллагьасда рихьулги рукӀула. Нилъеда Аллагь кӀочон таниги, гьеб мехалъ нилъеда Аллагь ракӀалде щвечӀого, нилъ гъафулго ругонаниги, нилъ Аллагьасда рихьул рукӀула. Гьанже цоги буго, халатаб хӀадис буго, далъул цо бутӀа бицун телаха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мун щиб пикрабазда вукӀаравилан Абу Бакр асхӀабасда абураб мехалъ, Абу Бакр асхӀабас абунила, жив вукӀанила, гьал киналниги бусурбабиги жужахӀалдаса хвасар гьарун, гьеб мехалъ БетӀергьанас даб киназего бугеб наказаниеха жинде тӀадеги биччан, жив рехуланин жужахӀалъувила. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абунила, Абу Бакр асхӀабасдаса цӀикӀкӀун Гьеб мехалъ умматалда гурхӀулев чи умматалда жанив цоги жинда вихьичӀилан, гьечӀиланха. Гьеб мехалъ Абу Бакр асхӀаб вуго аварагзабазаса хадусев хирияв чи. Гьаб умматалда жаниса аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цоги хӀадисалда абулеб буго, Абу Бакр асхӀабасул иманги гьаб умматалъул хутӀаралха асхӀабзаби рукӀа, хадур рукӀарал рукӀа, киназулго иманги цӀанани, Абу Бакр асхӀабасул иман бергьила, гьадал киназасагойила. Гьанже цоги буго, Аллагьасе бищун кьол чи рукӀула, жинилго лагъзадерида бищун гурхӀулел чи. Гьанже нилъерго миллат гьабун чӀечӀого, цогидал гӀадамазул нилъеца миллат гьабулеб бугонани, дазехун нилъер гурхӀел бугонани, гьеб мехалъ гьадал рекъон букӀула Аллагьасул нилъедехунги гурхӀелги, Аллагьасе нилъ рокьиги. Гьанже гьеб буго жив-жив чиясул жиндаго жаниб бугеб жоха. Нилъеда ад балагьун, гьадасул гьадагӀан буго, гьав цоясул гьадагӀан буго, тӀакъ хӀелъал жо даб гуро. Гьеб жив-жив чиясдаги дасул бетӀергьанасдаги гьоркьоб бугеб жо. Цоги буго хӀадисалда, даб къиямасеб къоялъила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, уммат жужахӀалъув биччаларилан, жив рехин жужахӀалъувилан гьедин цеве чӀун вукӀувилан. Гьанже нилъер цониги авха аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жужахӀалъув ине бокьулев гьечӀо. Гьев рехизегӀан, гьесдаса дун цо рехейилан гьедин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже цо жужахӀалъул бицулеб бакӀазда буго, цо цӀадул гъансида жаниб цоги цӀадул гъамас, гьела жаниб цоги, дова жанив лахӀбецӀаб, гӀемераб цӀакъ боркьиялъ чӀегӀерлъараб гьединаб цӀадул гъансин жанив, как раз чи жанив гьулеб. Гьадаб жоял жанивги лъун, тӀокӀалъ киназул кӀочон тун гьадабал жанив вукӀулев, жужахӀалъ жанив вуго чи. Гьанже цо бецӀаб цо дункӀин жанирха, щизе гьечӀеб. Гьайбал жанир ругонаниха, чиясул ракӀ кинха букӀинаро. РакӀ кьун холарищ гьайбал жаниб. Гьеб мехалъ дуниялалъул рокъоб Аллагьасде ахӀизе бегьила. Гьанже дав дова Аллагьасде кӀочолев вуго. Гьанже гьеб буго, чияс цеве чӀезарун маха унгого Аллагьасдаги, Аллагьас аварагасухъе рещтӀараб жоги, гьеб жо ха унго камилго гьела божулев чияс цеве чӀезарун махалъ, гьадасул ракӀ кьвагьизе бахъулеб жо буго гьеб жо. Гьеб бакӀалде нилъ риччаларилан, нилъеда цеве чӀолев вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже нилъеца цеве чӀезабизе ккола цо чи какулеб махалъ, бусурбанчиги вугев, аварагасда божулев чиги вугев, гьеб махалъ, гьадав чи какулеб махалъ, нилъеда ракӀалде щвезе кколаха авараг. Гьанже Аллагь ракӀалде щвей цӀакъ кӀудияб жо буха. Нилъ кир ругони Аллагьасда рихьулел рукӀула. Дав Аллагьасул лагъ вуго. Гьеб мехалъ Аллагьасда нилъ рихьулел руго, малаикзабаз хъвадулел ругоилан гьеб гьечӀонигиха. Гьеб мехалъ аварагасда иман лъулев чи вуго гьадав, аварагасул умматалъул чилан. Гьададинан гьев жужахӀалъув виччаларилан, жив цеве чӀейилан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цеве чӀезе вугев чи вуго дав. Дав нилъеца какулев вуго. Цоги гӀалимзабаз абула, цо чи нилъеца какулеб махалъ, гьеб махалъ, далъул магӀна букӀула, цадахъго дун хадасдаса лъикӀав вугев, дун хадасдаса лъикӀав вугевилан. Гьагъаб жо букӀула далъ кьулеб, цадахъ кьулеб. Гьелъи махалъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, сифат гьарицулеб бакӀазда буго, аварагасул цоги чиясде ццин бахъулаанила, дас шаргӀияб жо нарушение гьабураб махалъ. Ай, Аллагьасул адаб тараб махалъха. Гьанже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вукьи, кӀуду гьави, хиралъи кинабго буго Аллагьас хира гьавиялалъун бугеб жо дав. Аллагьас хира гьавун, тӀокӀ гьавун вуго дав. Гьеб махалъ гьелъ вуго дав. Нилъеда аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, авараг жинца кӀудуги гьавун вуго, гьесде жинил хасаб гурхӀелги бугони Аллагьас бицулеб буго. Малаикзабазулги аварагасе дугӀа букӀула, нужецаги гьаре БетӀергьанасде, гьев авараг кӀуду гьавейин, гьесде хасаб гурхӀел кьейилан. Жинца гьавун вугиланги бицулеб буго хадуб, нужеца гьарейиланги абулеб буго, бугеб жо. Бугеб жо гьарулеб щиб гьабизе? Гьеб махалъ нилъго Аллагьасе рокьизе рукӀизе. Гьанцоги Мисалалъе, чи мажлисалде вачӀин маха, какде вачӀин вукӀулдав. Цо хӀадисал буго, какде вачӀинав чиясул жиб-жиб гали рикӀкӀун, цо-цо лъикӀ-лъикӀ хъвадула, цо-цо мунагь аса ккезабула. Гьеб маха какде вачӀулев чи, нилъе, мисалалъе, бугел как ахӀараб махалъ, нилъеда щола Аллагьасул амру, нужеца как байила абун. Аллагьасул рахъалсан нилъеде приказ букӀула, нужеца гьанже как байила абун. Дале ахӀулебги букӀула мажгиталасан. Нилъеца жаваб гьаби ккула нилъ дуре рилълъи. Цоги буго зикру, Аллагь рехсезе ракӀарал гӀадамал, гьадаб мажлисила зудуса малаикзабазда бихьула, гьаб ракьалда ругел чиязе къасе зудур балараб махалъ цӀва бихьулеб киниги. Гьададин бихьула Аллагьас дадин гвангъизабунха. ГӀадамазда чурхдулги гьеб махалъ гьаб рахъ бихьулеб буго, амма малаикзабазда даб Аллагьасул нур, гьадаб цояб рахъ малаикзабаз дуниялда бихьулеб буго, гьедин букӀулеб буго. Гьанже Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха, гьеб махалъ лъиял мажлисазеги рукӀизе, гьеб махалъ квешал мажлисазлъаги рикӀкӀалъизеха. Ассаламу гӀалайкум. Сапаралъ цадахъ ккун вуго, цо жугьутӀавго цадахъ. Гьанже ГӀиса аварагасухъ букӀун буго доб сапаралъ къватӀир рахъулеб махалъ лъабго панкъ букӀун буго, чадил кесекилан тезе ккелаха, сапаралъ рахъулеб махалъ сапаралъ лъилан бусараб жоха. Гьанже да аварагас, ГӀиса гӀалайгьиссаламас, даб лъабабго гьадав жугьутӀасухъе кьун буго, майн, цо нилъ чӀараб бакӀал къватӀибе бахъейилан гамуха. Дав жугьутӀав вакъун вукӀунатӀлъи гьадав дас даб цояб ккун буго да. Гьеб махалъ цо бакӀалда хӀухьбахъе чӀараб махалъ, аммаха ГӀиса гӀалайгьиссаламас бахъейин даб чед къватӀибейилан амма. Бахъараб кӀиго чед бахъун васха. Имамго лъабго гурищ вукӀаран, гурин кӀиго вукӀанила чӀунав жугьутӀав. Лъабго гурищица хутӀлъуралан, гурин кӀиго кьунилан аммаго. Гьеб махалъ цо ритӀучӀги аскӀобе ахӀун, даб ритӀучӀги ккун, дабги ккун, квананлъа гӀармадал рукьби дандеги ракӀарун, ГӀиса гӀалайгьиссаламасул гӀадат букӀанаха, къум биизниллагьилан кӀутӀараб махалъ, Аллагьасул изнулъун бахъайилан абун, баде бахъун буго даб ритӀучӀха, щибцин гьечӀеб жо киниги бекерун умо. Амма гьаб дуда бихьараб, дидалъун Аллагьас дуда бихьизабураб гьаб хӀалкӀолъиялдалъун гьарулеб буго дуда. Бице, чан чед кьун букӀара дица вухъейилан. КӀиявгун вукӀичӀилан аммас. Рилълъун вуха дальше, гьеб махалъ ине рукӀун вуго, ма цо квешаб гӀур бугеб бакӀ батун мо. Дурасан сорун, анисан сорун, кисангуцин кьвечӀеб бакӀ батун мо. ГӀиса гӀалайгьиссаламас амма цо-цо вуклъинин, мун хвей мах жинца хӀетӀе чӀачӀалъ чӀун хадув вачӀайилан амма. Гьадин гьадаб гӀурда ассан ахун вуклъун вуго ГӀиса гӀалайгьиссаламги цадахъ гьадав чи, имам вуго гьадаб Аллагьасха жине кьураб гьагъаб хӀалкӀолъиялдалъун, гьагъалъул кӀудулъиялъе гӀоло Аллагьасдалъун гьарулеб бугин гьаб хӀалкӀолъи нилъеда бихьизабурав. Бицен чан чадил жун кьун букӀара жинца духъейилан. КӀиявгун кьун букӀичӀилан аммас. Унуго нахъеги, имма цо хубал ругеб бакӀалде щвараб махалъ, гьудул вуго чиги аде вахъизамун, дасда даб ккаратарги бицун, алъуго вахалтаб къисаха, гьимаги аммуха ГӀиса гӀалайгьиссаламас бице Аллагьасул гьаб декьураб хӀалкӀолъиялдалъун. Чан, щиб, чан букӀара чадил жойиланха, асам кӀиявгун букӀичӀилан. Гьанже жигиги дальше араб махалъ, гьеб махалъ гьаза нухда батун буго лъабго даб кирпичха меседил. Гьеб махалъ ГӀиса гӀалайгьиссаламасда гьадинадал аде къулун ругеб махалъ, дав чияс амма ГӀиса гӀалайгьиссаламасда, мун аварагги вугелъулин, дуца хӀукму къутӀейин ханжаб кин бащад гьабилебилан. ГӀиса гӀалайгьиссаламас аммаго гьаб бугин, чан чед лъие щун батананиги, гьагъалъул къадаралда бугин алъул бикьилан амго. Дица квана кӀиго, дица квана кӀиго хъун дав хъвамахъ. Гьеб махалъ гьедагӀанго гьаб гущинаб Аллагьасул хӀалкӀолъилаб рихьизавурав мун. Гьеб гьаб цо дуниялалъул гьаб итӀинаб жоялъе гӀоло гьадинан ха дашиб гьабурав, гьеб Аллагьасул гьел мугӀжизатазе хӀалкӀолъияле хилифлъарав мун дуниялалъул гьадинан цинги вичарав, гьаб жоялъе гӀоло дургоха яхӀ-намусги динги бичарав мун, жинин тӀокӀалъанчи сапаралда цадахъ вукӀизе рекъарав вачӀилан гамун давги вугелъул тун, ГӀиса гӀалайгьиссалам ун вуго доваса. Гьанже гьав вукӀун вуго даб лъабаб кирпичги лъунха, гьалъухъ гьабусилин, гьадин гьабилин, гьаб хвезабилин, гьагъан анищазав вукӀун вуха. Гьадаб бакӀал аде вачӀун лъабго цӀогьор. Гьеб махалъ лъабабго цӀогьорас адеги росун дав чӀван вугоха. Лъабго кирпич ункъо чиясда рукӀи кинха бикьил. Гьеб мехалъ сапаралъги рукӀун, ракъунги рукӀун, гьеб мехалъ кӀигояс абун цоясда хав керенз базаралде ккун квенги босун вачӀайила. Гьеб мехалъ ав кӀигоясе мехалъ тӀад вачӀун вугеб мехалъ абун буго, асда гьуркьабги бикьун щай гуро нилъее аб, нилъеда кӀиясаго аб гьуркьабги бикьилин, дав вачӀараб давги чӀвалин, квенги ккуниланха. ЛъикӀ халамо, базаралда вугевдасги мехалъ даб квен босулеб мехалъ цадахъ загьруги босун буго, жинца квенги ккунеб мехалъ даб загьруги жубазабун лъун буго, лъабабго жинего щвезейин дабиланха. Гьеб мехалъ дазухъе щвараб мехалъ гӀади щван ккине даз давги чӀван вугоха, дав чӀван лъугӀараб мехалъ даб квенги ккун бугоха, лъабабго хун вуго гьеб бакӀазда. Гьанже гьеб мехалъ ГӀиса гӀалайгьиссалам хӀавариюналила абулха дав апостолазаха, дав хӀавариюналги цадахъ вачӀине вукӀун вуго, гьеб мехалъ ватун буго добаха лъабго меселил кирпичкиха, ункъо жаназагиха. Ва гьанив цо яв тун вукӀанин, жигиги лъабго гьади, кивдияв вукӀаналин абун, рекӀеде ккараб мехалъ Жабраил гӀалайгьиссаламги рещтӀун, дас бицула гьадаса гьаб кинабго хъваклъабахъин. Гьеб мехалъ ГӀиса гӀалайгьиссаламас гьеб мехалъ гьадинан даб жиндирго кканщинабги бицун, гьеб мехалъ дав жугьутӀас вукӀарабги бицун, даб гьеб мехалъ гьадинан гьаб дуниялалъ гуккулин нилъ, иланги абун, гьеб мехалъ дураса гьеб мехалъ рагъарун вухадал. Гьал Къуръаналъул къисаби лъугьа-бахъинал гьал рукӀулагьана нилъее кантӀизе бугеб жо, нилъ тӀуранго, цинги цо каказе рачӀай гӀадинасеб бугонаниги, цо дуранире хай мехалъ ахӀар бакӀале мажлисазе русси гӀадинасеб букӀананиги, тӀуранго нилъ, диналъул вацал, аб дуниялалъ гуккизе дурани руссун, гьадинанде кколароха, цо гьоркьо-гьоркьоб нилъерго цо заман, цо график букӀизе ккола, моцӀрол жаниб цо нуха цо гьадинца лъикӀаб бакӀалде инадун, цо лъикӀаб бакӀалде щиб абилейца, гьаб щвараб мегӀералдаса гьадина Абу ХӀанифа мазгьабалдасаналъеха 10 бутӀаха лъикӀаб бакӀал буссизабизе, чӀахӀиял лъикӀал вализабазул, устарзабазулги гӀадат букӀун гьадинсеб, жинго мегӀералъухъ 10 бутӀаха лъикӀаб бакӀалде кьулеб. Гьагъадинахун бугонаниги, гьадинахун бугонаниги, илан гьабура гьагъадинсеб ният, цинги цо квер чӀвай, цо Аллагьасдаги нилъедаги гьоркьоб бугеб цо гӀамал букӀизе ккола нилъеца тӀадчӀей гьабулебха. Гьединлъидал дав имам Раббанияс абун, къуддиса сирругьу, Абу Бакр асхӀаб, МухӀаммад ГӀарифица бицухъеха, Абу Бакр асхӀаб гӀемерал хӀадисалдасул хӀакъалъулъ рициналъ гурин хиралъарав. Дав хиралъанин, Аллагьасеги аварагасеги бокьулел гӀамалазулъха кидаго цеве кколевлъун ватиялъ. ГӀумар асхӀабас абулеб буго, жинилха гьаб магӀишаталъул иш лъикӀ букӀанила жинил. Гьеб жиндир рекӀеде кканила гьанжениги ха жив Абу Бакардаса цеве ккейилан абунха даб садакъа кьеялъулъ. Гьеб мехалъ жив аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, даб бащдаб, жинго бугебщинаб магӀишаталъул бащдабги босун щвараб мехалъ, дуца щиб хъизаналъ таралараб мехалъ, бащдаб магӀишат танилан абунха. Жиндаса хадув вачӀанила Абу Бакр асхӀаб, гьеб мехалъ абун дасха, Аллагьги Расулги танилан абунха. Цо гъоркь тӀамулеб цинав кканилан, далаха даб чамасакӀел хьупал хьухьун абураб, гьадин гьадаб жо хутӀизан кинабго бикьун букӀун Абу Бакр асхӀабас. Гьединлъидалха цо-цо асхӀабзабаз абулеб буго, цо-цо гӀалимзабаз абулеб буго, Абу Бакр асхӀаб цеве кканила даб асхӀабзабазул щибасул хиралъи букӀанила, гьанже щибгоцин гьечӀев чилъидалха, кигӀанги кӀудияв валиясул даражалсаги тӀадегӀанлъидалха бищун гьитӀинав асхӀаб вугев. Цо бер кӀутӀиялалъул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, иманги лъун. Гьагъа бер кӀутӀиялалъун чи щибгоцин гьечӀеб бакӀалдаса даражалде вахулев ватанани, гьаб цӀикӀкӀун бер кӀутӀия, бер щвеялалъун бугила щибав асхӀабасулха даражайилан абун буго, цо гьагъадинсеб пикру буго гӀалимзабазулха, кигӀан цӀикӀкӀун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вихьун ватаниги, гьедигӀанасеб цӀикӀкӀунха гьасул даражаги бугилан абун. Гьединлъидал гьаб савралъул нухда лъабго сордо-къо тӀокӀалъ бакӀалде вуссичӀого цохӀо аварагасухъ балагьун щвей, гьаб жо кӀудияб тӀокӀлъи гьечӀищха? Гьединлъидал цо-цо асхӀабзабаз, цо-цо гӀалимзабаз абулеб буго, аварагасул агьлу-хъизан гӀемерал рихьиялъ ругила, агьлу-хъизанги бугила гьал ункъавго халифасдаса цӀикӀкӀун хириялин абулеб гьединс пикруги буго цо-цоязулха. Килахъ матананиги, гьеб бугоха нилъееги цо гьединисеб, цинги кантӀизари, цинги Аллагьасде гӀагарлъулел гӀамалазда тӀадчӀей гьабизе, гьел асхӀабзабазул мисал нахъ рилълъине тавфикъ кьеги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. РалъдалтӀиналда жанив жавгьар гӀадин вацӀцӀадго, моцӀ гӀадинаб гьумергун ХӀабибуллагь гьавуна. Гьеб сардил хиралъиги Лайлатул Къадриялъул хиралъиялдасаги Халикъас тӀокӀ гьабуна. Гьавураб сагӀаталда такбир бачун кӀалъана, Аллагьасе рецц гьабун суждаялда речӀчӀана. РахӀманасдехун вуссун гаргадизе жувана, жужахӀалдаса уммат тархъейилан гьарана. Умматалъул гурони рухӀи жиндие гьечӀев, гьавураб сагӀаталъго ургъел гьезул гьабурав, гьединав ХӀабибасул умматлъун нилъ ругелъул, рачӀа гьев кӀодо гьавун, гьанже тӀаде рахъинин. ТӀадегӀанав Аллагьас икрам жиндие гьабурав, гьесие нилъ тӀаде рахъин цӀакъго дагьаб жо буго. Жиндие гӀоло махлукъат бижарав ШафигӀасе шукру гьабун нилъехъа рагӀалде бахъинаро. РалъдалтӀиналда ругел тӀолго магӀадиназе мустахӀикъал къиматал кьезе бажаруларо. РахӀматлъун жив витӀарав авараги вугелъул нилъедаго хӀалкӀвараб гьабизе гьесие тагӀзим. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته، كنز الكرم مولى النعم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، كل العرب في خدمته، سعت الشجر نطق الحجر، شق القمر بإشارته، جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعا لحضرته، نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб, абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. اللهم صل وسلم وبارك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولذكر الله أكبر، فاعلم أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.